Helo, fy enw Steffan, fi'n byw yn Cenewydd a fi'n blwyddyn 9 yn ysgol Holi. Helo, fy enw fi yw Sofia a fi'n 9 blwyddyn a fi'n mynd i ysgol cylchgronau so fi'n byw yn Cenewydd. A heddiw ni'n mynd i siarad i'n arwr sef Dad, oherwydd mae fe ar y criw barachub yn Cenewydd. Helo, Dad, fi'n mynd i gofyn cwpl o cwestiynau i ti. So un gyntaf yw, pryd nes ti ymuno ar y criw? Wel, nes i ymuno tro gyntaf pan o'n i'n 18 blwydd oed, a wedyn ar ôl ni, nes i symud bant o Cenewydd, a nes i ail ymuno ar criw yn 2015. Wel, Dad, pam nes ti ymuno ar y criw? Wel, fel plentyn yn tyfu lan yn Cenewydd, o'n i'n hoffi dod i'r traff a mynd mas o'r cychod, a ni'n gweld y bar achub yn lansio fan hyn yn Cei, a ni'n wastad wedi meddwl o hoffi ni wneud hynny, achos o'n i'n mwynhau mynd mas o'r môr a mynd ar cychod, a ni'n meddwl bod yn edrych fel rhywbeth diddorol i wneud. Wel, beth yw dy rôl di ar y criw, Dad? Reit, wel mae fwy nag un rôl dy fi ar y criw. Rwy'n dirprwy cocsar ac rwy'n dirprwy mechanic. Felly, pan fi'n cocsar ar y cwch yma, fi sy'n reoli y cwch a'r criw, a fi sy'n gyfrifol am diogelwch y cwch a'r criw. Wedyn os ydw i'n mechanic, o fi sy'n edrych ar ôl y periannau, yr engines, a wneud yn siŵr bod yr engines yn rhedeg yn gywir, ac wedyn, os mae unrhyw problemau gyda'r engines, fi fel y mechanic byddai offer ceisio trwsio'r engine a wneud yn siŵr bod ni'n dod nôl fan hyn yn ddiogel. Right. Sut wyt ti'n gwybod pan mae angen lawnsio'r bar achub? Mae'n cwestiwn da. Wel, ni gyd, fel aelodau'r criw, yn cadw un o'r ein, pager yw hwn. Ac os mae angen lawnsio'r bar achub, mae hwn yn canu, mae'n gwneud sŵn uchel iawn, a gallu hwn canu unrhyw bryd yn ystod y dydd neu nghanol nos, a pan mae'r pager yn canu, ni gyd yn dod yn syth i'r os y bar achub a lawnsio'r bar achub. Beth wyt ti'n gwisgo yn y bar achub, de? Reit, wel, mae yna pethau pwysig iawn, mae rai gwisgo bob tro pan chi'n mynd mas ar y môr, a peth mwyaf pwysig yw'r jacket achub, so mae rai gwisgo un o'r rein, a mae rein yn helpu chi arnofio. Os chi'n cwmpo mewn i'r dŵr, mae hwn yn cadw'ch pen chi i'w ben y dŵr, yn gwneud yn siŵr bod chi ddim yn boddi yn y dŵr. A peth arall pwysig ni'n gwisgo, helmet, cadw ni'n ddiogel, a wrth y boots melyn, a os mae tywydd y wael ni'n gwisgo siwt, melyn, trowsus a cop melyn i cadw'n sych ac yn gynnus ar y cwch. Sut mae'r bar achub yn cael ei lansio? Cwestiwn da, achos fel chi'n gweld, ni tyfu yn yr os y bar achub, so mae rhaid cael y cwch mewn i'r dŵr yn ysed. Wel, achos mae'r llanw mynd mas o hyn, mae angen cael y cwch mas o'r os y bar achub yn gros y traff a mewn i'r dŵr. So mae tractor mawr dyn ni, sy'n hwpo'r bar achub, sy'n ar trailer, mas o'r os y bar achub ac yn gros y traff mewn i'r dŵr, a wedyn ni'n lansio oddi ar y trailer mewn i'r dŵr. A wedyn pan ni'n dod nôl mewn, mae'r tractor yn tynnu'r bar achub mas o'r dŵr, wedyn nôl o'r trailer, nôl mewn i'r os y bar achub. Dyma'r bar achub pob tywydd. Hwnna y tractor sy'n tynnu fe mewn? Faint o fath o alwadau ydych chi'n cael pob blwyddyn? Reit, wel, ni'n cael tua 30, felly just dros 30 o alwadau pob blwyddyn yn yr orsaf yma yn Cenewydd. A math o alwadau yn amrywio yn fawr iawn. Weithiau ni'n mynd i cychod bysgota sydd wedi torri lawr, neu cychod sydd yn suddo, neu rhywun sydd wedi cael anaf, neu sydd yn teimlo'n sâl mas ar y môr. Neu ni'n mynd i bobl sydd falle paddlfwrfiau neu kayaks sydd mewn trafferth, falle'n cael eu chwythu mas i'r môr. Neu falle bobl sydd yn cerdded ar y lan, a mae'r llanw'n dod mewn, a maen nhw'n ffeili mynd nôl i le maen nhw moyn mynd, achos mae'r llanw wedi dod mewn. Felly mae amrywiaeth mawr o'r math o alwadau ni'n wneud. Mae rhai yn agos i'r lan,
Yn wedi gyda haf, mae lot o bobl ar y traff. A wedyn yn ystod geia, mae rhan fwy o'r alwadau I cychod masnachol, fel cychod bysgota sydd yn bell mas yn y môr. So hwn yw'r bardach yn bach sydd gallu mynd agos I lan. Hwy yw'r tractor sy'n tynnu'r barachau bach mas, sydd y tool truck. Wyt ti'n cael ditalu I fynd ar y barach? Mae'n cwestiwn da. Na, dydw I ddim yn cael ditalu. Gwirfoddolwr ydw I. Fel pawb arall y criw, mae un aelod o staff rhan amser dyn ni, yr ysaf barachub, sy'n cael ei dalu I edrych ar ôl y barachub a'r tractor a popeth. Ond mae pawb arall yn gwirfoddoli. Mae hynny'n meddwl bod swyddi arall dyn ni, ac pan mae alwad barachub, ni'n gadael beth ni'n neud, a ni'n dod lawr fan hyn a mynd mas ar y barachub, ond na, dydyn ni ddim yn cael yn talu. Beth mae fe'n teimlo fel I mynd ar y barachau mewn tywydd arw, ti'n teimlo'n ofnus? Na, dydw I ddim yn teimlo'n ofnus, achos mae gen I hollol ffydd yn y cwch, a'r criw, a'r cocsyn, felly dydw I ddim yn teimlo'n ofnus, ond pan mae'r tywydd yn arw, mae fe'n gallu bod yn anghyffyrddus iawn. Wedyn, os ni'n mynd mas yn bell i'r môr, a ni'n mas yn amser hir iawn, felly dwi ddim yn deimlad neis I fod ar y cwch mewn tywydd garw. Mae fe'n anffyrddus iawn, weithiau mae bobl yn teimlo'n sal pan nhw'n mas ar y môr yn amser hir mewn tywydd garw. Ond na, dwi ddim yn teimlo'n ofnus. Mae'r cwch yma wedi cael ei cynllunio I fod yn hollol ddiogel mewn tywydd garw, a mae ganddo ni'n gyd fel criw hollol ffydd yn y cwch a'r technoleg a ein gyd criw ni. A dod I bod yn coelio. Beth yw'r alwad mwyaf cyfriadur diolch ti wedi bod yn? Reit. Wel, mae un yn sefyll yn y cof. Gaethon ni galwad ar ddiwedd blwyddyn 2021 mis Tachwedd, oedd yng nghanol storm Arwen, a os chi'n cofio, oedd y gwynt yn gryf iawn y diwrnod hynny, oedd y tywydd yn wai iawn, a gaethon ni bach o sioc pan math y peidio canu yn gynnaf yn y bore, achos o'n i'n meddwl bydd yn neb mas yn y môr ar diwrnod mor wael. Ond beth oedd wedi digwydd oedd criw o rwyfwyr oedd yn ymarfer I croesi môr yr Iwerydd, o'n nhw wedi dechrau rwyfo o Iwerddon I Aberystwyth, ac o'n nhw wedi mynd mewn trafferth tua 20 milltir mas i'r môr o'r Cenewydd, a'r cwch nhw wedi troi drosto, a oedd un o'n nhw wedi cael anaf difrifol iawn, a oedd hofrennydd wedi cael ei gael o hefyd. Nath hofrennydd codi un dyn a mynd yn y syth i'r ysbyty, ond oedd dal 3 o'n nhw yn y cwch. A pam gyrraeddon ni, oedd y cwch wedi troi drosto, a oedd wedi dechrau suddo, a oedd ni'n gallu gweld, trwy'r ffenest bach yn y cwch, oedd ni'n gweld un yn chwifio ato ni o tu fewn. So rhaid ni fynd ar bar achub yn agos, mor agos y gallwn ni i'r cwch yma. A wrth ni fynd yn agos iawn, yn drws agor, a nath 2 o'r rwyfwyr dod mas, nofio draw at y bar achub, nath ni tynnu nhw mewn i'r bar achub. Pan nath y trydydd dyn mas, nath I jacket achub ddim gweithio, a dde'n amlwg wedi blino'n lan, a nath I dechrau suddo o dan y dŵr, neu ben yn mynd o dan y dŵr. So nath un o'r criw ni yn mewn i'r dŵr, a cadw uwch ben y dŵr, digon I cael ei draw i'r bar achub, a ni tynnu fe mewn i'r bar achub. A wedyn, pan gaethon ni nhw mewn i'r bar achub, a mewn tu fewn a twymo pawb lan, oedd yn emosiynol iawn y diwrnod ni, oedd pawb mor hapus bod ni wedi llwyddo cael y dynion yma saff yn y bar achub, a oedd dagrim ysg rwyfwyr a'r criw bar achub, achos o'n i'n mor bles bod ni wedi llwyddo achub nhw mewn tywydd mor gwael, a wneud y siŵr bod nhw'n mynd detryn ddiogel i'w teulu o'r jyst cyn y Nadolig. So fi'n credu hwnna yw'r un sy'n sefyll yn y cof I fi. Swn o'n scary. Ie. Wel, beth dylech chi'n neud os chi'n gweld unrhyw un mewn trafferth ar y môr? Wel, peth gyntaf mae'n rhaid i fi, os chi'n mynd i'r môr, mynd i'r traff yn y mas yn y môr, newch yn siŵr bod rhyw fath o ffordd ych chi I alw am help fel ffôn symudol, hwnna'n bwysig iawn, a newch yn siŵr I gweud o'ch rhieni chi ble chi'n mynd,
A os chi mewn i trafferth, neu chi'n gweld unrhyw un arall mewn trafferth ar y môr neu ar y traff, galwch 999 a gofyn am gwylwyr y glannau, a wedyn bydden nhw, os oes angen, yn lawnsio'r bar achub a bydd help ar y ffordd o fian. Diolch, Dad. Fi'n meddwl hwnna gyd o cwestiynau o fi a Sofia. Croeso, diolch yn fawr i chi. Diolch.